Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv bersama dengan saya, Richard Angelus, dan di sebelah saya lah Lexlen. itu isteri kesayangan saya. Dan dalam video ini, seperti biasa, kita akan membincangkan daripada Injil Lukas. Dan sekarang kita ingin membincangkan daripada Lukas bab yang ke-8, ayat ke-22 hingga ayat ke-25. Harus ditekankan di sini, ini ialah perbincangan. Mostly what we share ialah impromptu ataupun sesuatu yang kita dapat. Of course, kita ada study dahululah sebelum kita pergi membincangkannya. Tetapi untuk yang lebih detail lagi, saya sarankan kamu untuk mendengar Legacy.tv podcast. Link dia saya letakkan di bawah caption video ini. Nah, mari saya just baca dahulu dalam Lukas bab yang ke-8 ayat ke-22 hingga ayat ke-25. Saya bacakan melalui AVB, Alkitab versi Borneo. Pada suatu hari, Yesus bersama murid-muridnya menaiki sebuah perahu. Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita pergi ke seberang tasik." Lalu mereka bertolak. Ketika mereka sedang berlayar, Yesus tertidur. Angin ribut bertiup ke tasik itu dan perahu itu pun dimasuki air sehingga mereka cemas. Para muridnya datang kepada Yesus dan membangunkannya. Mereka berkata, "Tuhan, Tuhan, kita hampir karam." Yesus bangun, lalu menegur angin dan ombak yang bergelora itu. Ribut itu pun berhenti dan segalanya tenang. Yesus berkata kepada mereka, "Di manakah kepercayaanmu?" Mereka pun menjadi takut dan tercengang sambil berkata sesama sendiri, "Siapakah dia ini sehingga angin dan ombak pun mengikut perintahnya?" Ini firman Tuhan. Dan seperti biasa, petikan ini agak familiar bagi kita. Kita sering kali baca, kita mendengar khutbah juga daripada petikan firman ini. Dan macam-macam lah ajaran yang kita dengar. Ada yang baik, ada yang Tetapi ini kebiasaan lah apabila kita membaca petikan ini. Tapi pada masa sama juga, I think Dex juga pernah berkata yang kadang-kadang apabila kita membaca petikan firman yang sama, apabila kita betul-betul merenungkannya kan, firman itu boleh berbicara dengan kita dengan angle-angle yang kita tak pernah lihat sebelum ini. Familiar passage ianya menjadi banyak ajaran yang luar biasa yang kita perhatikan walaupun kita sudah banyak kali membaca dan juga mendengarnya. I think that is the work of the Holy Spirit dan I think that is what we're going to share juga dalam petikan firman ini. Tapi sebelum itu, let me just ask Dex, pernahkah situasi seperti ini terjadi kepada kamu, keadaan cemas dan kamu berdoa meminta ataupun mengingatkan Tuhan pada keadaan yang cemas ini? Selalunya macam tu kan? Okay, Dex. Ada satu kali waktu saya dengan kawan saya dalam perjalanan going somewhere. So hujan sangat lebat, macam situasinya juga lebat dengan guntur kilat semua lah. Dan ada takungan air di jalan tu, so tengah di dalam proses pembinaan. So waktu Satu jalan sajalah maksudnya. ya satu jalan Borneo tu, tapi masa tu dia belum siap. Okay. Jadi dia masih guna satu jalan lah. Jadi kerana takungan air tu, kereta rasa terapung, tayarnya si on the road lah. Jadinya berpusing. 360 saya masih ingat lagi. And at that moment, kalau saya ingat kembali, saya tidak ada rasa takut. Tapi ada satu benda yang saya ingat lah. Saya cakap macam ni dengan Tuhan. So saya tahu kemalangan, either kamu meninggal ataupun kamu akan berada dalam kesakitan yang melampau. So I said, kalau ini bukan waktu saya mati, if this is not the time, jangan bagi saya sakit. That is what I asked from God. And then lepas tu, waktu tu hujan, kereta lain tidak laju dan syukur. So yang datang dari arah sana ada lori yang besar tu. Okay. So bayangkan kalau kena langgar kan memang either saya mati ataupun saya kurang upaya sekarang. Dan kita tak berkawan. Ya. So kawan saya pun react dengan cepat. Dia pusing kereta dan kita kembali ke lorong asal. But right at that moment, selepas kita kembali ke lorong asal, we silent for few seconds, and then this is what my friend said. Dex, pray first. We praise God. And then sampai ke destinasi, so we both pray again and thank God for the safety. And this is what my friend cakap lah. Kita bila kita mau kemalangan baru kita ingat Tuhan. But why don't we pray before we go berjalan tadi? Itu yang dia cakap saya. So itu keadaan yang mencemaskan lah. Ya, saya juga ada situasi di mana melibatkan air dan hujan juga. I was riding motorcycle dan pada masa itu angin ribut lagi. Tapi syukur juga tidak ada banyak kereta lah pada ketika itu. Tapi saya tak faham, saya tak pasti sama ada saya akan sampai ataupun tidak kerana destinasi yang saya tujukan itu agak jauh. Dan motosikal saya sangat-sangat dan visor tu, yang helmet tu memang tak dapat lihat lagi. So I really pray to God. Kalau saya berhenti pun I think tak ada apa-apa hal yang akan terjadi juga. Kalau saya berhenti sebab situasi tu sangat lebat hujan tu. Dan saya berdoa kepada Tuhan untuk terus bimbing. Tengoklah apa-apa cahaya yang di hadapan tu, just
tunggang saja sampai kepada destinasi yang ditujukan. Dan pada ketika itu memang banyaklah doa-doa yang saya tak pernah cakap. Betul, saya berdoa janji-janji yang kalau saya selamat ini akan terjadi, saya akan lakukan dan sebagainya. So situasi seperti ini, I think dan juga kadang-kadang dekat kapal terbang dan sebagainya ada situasi cemas terjadi. Kita mencari Tuhan. Dan ini yang terjadi semasa peristiwa ini terjadi, dan mereka berada di laut lah pada ketika itu, ataupun bukan, not so much laut lah, the Sea of Galilee. Okay lah, Tasik Galilee. So dikatakan ayat ke-22, pada suatu hari Yesus bersama murid-muridnya menaiki sebuah perahu. Yesus berkata kepada mereka, marilah kita pergi ke seberang Tasik. Lalu mereka bertolak. What are some interesting things yang kamu perhatikan daripada ayat ke-22 ini, Dex? One interesting ialah Yesus yang bawa mereka pergi ke seberang, kan bukan mereka yang jom kita pergi seberang. No, Yesus yang cakap mari kita pergi ke seberang. So Yesus yang led them. Itu yang interesting saya nampak. So the whole situation yang kita perhatikan dekat sini is because ini saya pun ada question macam tu, adakah ini disengajakan ataupun kalau saya fikirkan daripada angle sebabkan Yesus menerangkan tentang ibarat dan sebagainya, dan ramai orang mengikuti Yesus, mungkin ini salah satu cara untuk keluar daripada orang ramai, ataupun pada masa sama juga untuk keluar daripada orang ramai, dan juga salah satu cara untuk Yesus sengaja keluar daripada tempat ini so that things happen dan mungkin iman dibangkitkan. But that one is quite controversy apabila kita berkata bahawa Tuhan Yesus yang bawa mereka keluar. Adakah apa yang terjadi dalam kehidupan kita disebabkan sengaja Tuhan meletakkan kita di sana? What do you think? This is what I think after kita membaca buku Isaiah, kan. Tuhan cakap dia yang berkuasa keselamatan dan juga calamity. Saya lupa Isaiah mana. So God is very sovereign. Akan jadi kontroversi juga. But sebab kadang-kadang kita cakap macam ini, kan, Tuhan tidak membawa ini terjadi, tapi dia membenarkan ini terjadi. But to look into the sovereignty of God, all things God have power upon it. Kalau kita lihat kepada cerita Ayub, kan, Tuhan yang membenarkan setan untuk melakukan perkara itu kepada Ayub, tapi tidak membawa kepada kematian, because God save him. Dan di situ saya melihat the sovereignty of God. Ada juga situasi seperti ini terjadi, kan? Contoh macam Alkitab tadi, dan juga kita juga harus perhatikan kadang-kadang kita yang membawa diri kita sendiri ke sesuatu tempat yang berbahaya. Betul. Kita tahu benda itu salah, tapi kita pergi juga. I think again talking about the sovereignty of God, God can use either dia memang kita tahu semuanya menurut kehendak Tuhan ataupun melalui the sovereignty of God, tapi ada kalanya juga kita kena berhati-hati lah, jangan kita sengaja. Tapi dalam kes ini saya fikirkan there is something yang Yesus sama ada dia sengaja melakukannya ataupun dia menggunakan situasi ini, walaupun the end things is that dia ingin membangkitkan iman mereka, pengajaran bagi mereka dan pengajaran bagi kita lah tentang iman juga. Jadi Yesus berkata mari kita pergi ke seberang Tasik, lalu mereka bertolak. Dan harus diingatkan juga antara rasul-rasul ataupun murid Yesus yang ada di sana ialah nelayan. Ya, itu yang at least half ataupun 1/4 daripada mereka. Ya. Itu yang quite interesting juga. So itu juga nanti interesting, kan, sebab mereka cemas. Ayat ke-23 dikatakan ketika mereka sedang berlayar, Yesus tertidur. Angin ribut bertiup ke Tasik itu dan perahu itu pun dimasuki air sehingga mereka cemas. So this is two situation happen. One is sangat tenang sampaikan Yesus tidur. Satu lagi sangat cemas sehingga kan mereka berasa cemas. Sesuatu yang hal terjadi dan mereka cemas. Things you observe dekat sini? Okay, kalau cakap pasal nelayan tadi, kan, bila mereka mau bertolak, if lah, based on the experience of the fishermen tu, dasarkan mereka punya pengalaman, I think kalau mahu berlaku ribut, mesti mereka, of course they learn something. The season masa itu, adakah season ribut, kan? Kalau waktu itu adalah season berribut atau ribut yang kuat, mesti mereka akan cakap dengan Yesus, it is not a good time for us to berlayar. But then mereka pergi juga, kan? Walaupun almost half of them nelayan, and I believe mereka ada knowledge about situasi angin pada saat itu. Dan kalau kita lihat Yesus, dia tertidur macam tak ada apa-apa lah yang berlaku ni, sleep je. Sedangkan if we look into divinity of God, nya tahu akan berlaku ribut besar, tapi Yesus relax, dia tidur. Dan angin bertiup tu macam, saya rasa angin tu angin yang sangat kuat, yang dimana para nelayan pun sangat takut. They know that akan ada sesuatu yang berlaku disebabkan oleh perkara ini. Sama ada mereka tenggelam ataupun mereka mati tenggelam ke laut. So it is a situation where nelayan sendiri pun, walaupun mereka sudah biasa dengan keadaan laut, kan,
membuatkan mereka sangat cemas. Yep. So beberapa pemerhatian juga saya perhatikan dekat sini. I mean based juga dengan apa yang kamu kongsikan tadi, yaitu kalau nelayan cemas pada ketika ini, maka angin ribut ini ialah sesuatu yang supernatural ataupun sesuatu yang lebih lagi daripada apa yang mereka pernah experience before. Sebab kalau hanya angin-angin ribut-ribut, mereka sudah biasa sebab mereka daripada kecil lagi memang sudah jadi nelayan. Yeah. At least half ataupun 1/4 daripada mereka sudah nelayan. At least yang lain pun ada knowledge lah walaupun mereka bukan nelayan per se. So something supernatural yang happen dekat sini juga mungkin, dan juga kita juga perhatikan mungkinkah masa ini sebagaimana kamu katakan tadi, mungkin season dia belum lagi, tapi tiba-tiba hal ini terjadi, jadi mereka jadi cemas. Nah, walaupun kita perhatikan Yesus tertidur, nah mungkin ramai orang memikirkan, Yesus tertidur. Kalau dia Tuhan, kenapa dia tidur? Tapi kita sudah berkali-kali menerangkan bahawa Yesus ialah sepenuhnya manusia, Yesus sepenuhnya ilahi. Dan dalam petikan firman ini kita melihat kedua-dua kepribadian Yesus. Yes. Kemanusiaan Yesus tidur. Malah Yesus juga seolah-olah marah kepada mereka. Di manakah kepercayaanmu? Tapi kita juga melihat keilahian Yesus, bagaimana dia menenangkan ribut dan juga ombak pada ketika itu. So you can see the kedua-dua pribadi Yesus, yaitu kemanusiaannya dan juga keilahiannya terselah di sini. Dan tentang kemanusiaan Yesus, saya perhatikan, Yesus sangat-sangat, sama ada dia terlampau relax, dia tahu apa yang akan terjadi. Tapi kalau kita perhatikan dari segi kemanusiaan, kita juga harus melihat dari segi dia letih lah, sebab itu dia tidur. That's the whole things yang kita juga boleh perhatikan kat sini. Mari kita pergi pada ayat ke-24. Para muridnya datang kepada Yesus dan membangunkan Yesus. Mereka berkata, Tuan-tuan, kita hampir karam. Now, saya buat pembandingan sedikit dekat sini. Mungkin nanti ada something come to your mind. Jadi dikatakan dalam Matius bab yang ke-9, dikatakan para murid Yesus datang membangunkannya. Mereka berkata, Tuhan, selamatkan nyawa kami semua daripada maut. Dan kemudian Markus dikatakan ada sedikit lagi detail dekat sana. Dikatakan ketika Yesus sedang tidur di buritan perahu, kepalanya beralaskan bantal, bermaksud agak selesa lah, kapal itu, kapal yang biasa, yang selesa, yang muat untuk para rasul yang lain juga. Para muridnya membangunkan dia lalu berkata, Guru, tidakkah engkau peduli kita hampir karam? So tidakkah engkau peduli? Dekat Matius dikatakan selamatkan kami semua, nyawa kami semua daripada maut. Dekat sini dikatakan tuan-tuan kita hampir karam. So situasi kita hampir karam, perahu hampir karam, nyawa mereka hampir maut, dan juga menyatakan tentang integriti Tuhan Yesus Kristus. Tidakkah engkau peduli? So okay, maybe what do you observe from this juga? Okay, kalau kita lihat dekat sini, saya in torn between adakah mereka masih percaya kepada Yesus pada saat itu, of course, ataupun adakah mereka that is the last resort, kita kena bangunkan. Sebab sebelum ini maksudnya mereka cuba menenangkan keadaan, tapi tak dapat lagi, just cari Yesus. Yes, okay. Itu yang saya fikir lah. Tapi so kita belum pergi kepada ayat seterusnya kan, di mana juga kalau kamu mau. Apa deh? Boleh juga sentuh kalau kamu mau. So Yesus pun tahu mereka ada ragu-ragu kan, di manakah kepercayaan. Tapi saya melihat ini juga sebagai mereka ada sedikit lagi, ada keraguan, tapi ada sedikit lagi rasa yang Yesus itu boleh melakukan sesuatu. Okay. So itu it's not totally unbelief. But ada sedikit lagi rasa. So itu mereka mencari Yesus dan bangunkan Yesus untuk to settle the things yang they cannot settle. Yep. I think this juga, I think sometimes apabila membaca petikan ini, tidakkah engkau peduli nyawa kita hampir maut, dan juga tidak kapal kita hampir karam dan sebagainya. Dan juga tambahan apa yang dikongsikan daripada awal tadi, saya perhatikan human nature is macam tu. Kadang genting cari Tuhan ya. Dapat 4D, dapat tiket 4D ataupun dapat sesuatu yang baik, tidak juga mencari Tuhan, ataupun kuranglah mencari Tuhan. Mungkin ada juga memuji Tuhan tapi tidak sungguh-sungguh mencari dia. Only when bad thing happen ataupun situasi yang bahaya seperti ini, baru kita mencari Tuhan. Cerita kamu tadi, cerita saya juga. Yes. Tiba-tiba saya punya doa tu memang sampai ke langit lah. Saya punya, Tuhan dengarlah doaku dan sebagainya. So kita tak tahu, kalau kita kembali balik kepada daripada awal tadi, kita tak tahu is this Tuhan yang bawa ke, ataupun kita sendiri yang bawa diri kita ke tempat yang bahaya.
Jadi kita tak perlu buat banyak assumption dekat sana. Tapi yang penting ialah kita perhatikan bahawa betapa pentingnya juga ada cabaran dalam kehidupan kita. Ada challenges in our life. Yes, kita minta tolong kepada Tuhan. Pada masa sama juga kita melihat ini sebagai kalau kita pengikut Yesus Kristus, seolah-olah Yesus ingin mendisiplinkan kita. Sebenarnya kita sendiri yang pergi kepada masalah itu ataupun masalah itu diintroduce kepada kita, walaupun gunakannya sebaiknya, sebab mungkin Tuhan akan menggunakannya untuk membangkitkan iman kita sebagaimana dalam petikan firman ini. Only thing happen lah, macam saya sendiri juga macam I almost go into atheism, tidak percaya tentang kewujudan Tuhan, sehingga kan saya berasa sangat-sangat jauh daripada Tuhan. Saya yang jauh daripada Tuhan, bukan Tuhan jauh daripada saya. Dan pada ketika itulah mencari Tuhan dan juga that journey to finding God, apabila kembali balik, it become much better, grow. Yes, you want to say something? Ya, bila mendengar keyword jauh dari Tuhan itu kan, kalau kita lihat situasi ini, sometimes kita merasakan Tuhan itu jauh dari kita, but He is actually in the boat with us. Sama juga macam ini kan, bila keadaan sudah terdesak, baru mereka datang kepada Yesus untuk Tuhan, kita hampir kalah. So, adakah pada mula-mulanya mereka tidak menganggap yang Yesus itu mampu melakukan sesuatu, sehingga pada keadaan sudah mereka hampir kalah, baru mereka datang dan membangunkan Yesus. So, relate back dengan kita kan, kadang-kadang kita rasa macam Tuhan itu tidak ada di situ, but He is actually in the same boat with us. Either kita datang or we depend on our own strength. Ya, kalau kita baca dalam Injil Markus, petikan yang lebih kurang sama, dikatakan bahawa apabila Yesus menyuruh para muridnya pergi ke perahu, naik ke perahu, dikatakan ada juga perahu-perahu lain yang menyertai mereka. So apabila hal ini terjadi, bukan perahu mereka saja yang tergoyong hayang dan mereka hampir karam, tetapi ada juga perahu-perahu lain yang ingin mengikuti mereka. Tapi perbezaannya, situasi sama, kita mengalami masalah ekonomi yang sama, kita mengalami masalah jerbu, kalau ada jerbu hujan, tapi setengah tempat tak ada hujan. Kita mengalami hal yang lebih kurang sama lah, sama ada kamu Kristian ke bukan Kristian. Tapi perbezaannya antara perahu ini dengan perahu yang lain ialah dalam perahu ini, sebagaimana kata Dex tadi, dalam perahu ini ada Yesus Kristus. We are having same problem dengan orang yang bukan pengikut Yesus Kristus. Tapi kita ada Yesus Kristus bersama dengan kita. Tapi kadang-kadang kita yang merasa jauh kan? Ya, kita yang rasa Yesus tidak bersama dengan kita. Dan bukan itu saja, kita juga mungkin berkata, tidakkah engkau peduli? Don't you care, Jesus? This is happened to me. Ya, so mari just tutupkan petikan ini. Dikatakan Yesus bangun, lalu menegur angin dan ombak yang bergeluar itu, ribut itu pun berhenti dan segalanya tenang. Can you imagine that situation then? Tiba-tiba, that's why apabila saya baca tadi, I just want to buat dia cepat. Lepas tu, dia katakan ribut itu pun berhenti dan segalanya tenang. Macam baru ni tadi hujan, lepas tu dia tenang terus. Ya, saya dalam imajinasi saya lah, kan saya jarang berada di laut. Dalam imajinasi kita selalu tengok TV sebelahku yang macam tornado tu kan, terbang semua, tapi tiba-tiba terus semua tu stop macam tu je. Kamu imagine kamu dengar bunyi yang sangat kuat. So saya yakin bunyi ombak ni pun bunyi yang sangat kuat kan. Tiba-tiba dia silent, tenang, nothing happen. Wow. I just want to add some information yang mungkin saya tak letak dekat podcast, ialah bagi orang Yahudi pada ketika itu, they are the people of the desert. They are the people of the land. Jadi laut ialah sesuatu, ataupun seperti ini tasik ialah sesuatu yang misteri bagi mereka, sesuatu yang dikaitkan dengan hal-hal yang negatif. Contohnya kan bagi orang Yahudi, dalam perjanjian lama dikatakan tentang Leviathans, this monster, sea monster, Leviathans dan juga Rahab. Kalau kita baca kan, dilihat sebagai sea monster, di mana sea is something yang negatif, sesuatu yang mereka tidak pasti apa yang ada dekat sana. Must be ada entity yang power lagi dekat sana. Dan kalau kita baca juga sebab ini kan perjanjian baru, New Testament, dari Greek culture juga ada. There is salah satu Tuhan yang disembah, dewa yang disembah ialah Poseidon. Poseidon yang pakai Triton tu. So Triton pula. Triton tu kereta. Trident yang ada 3 cabang tu. So sea is something yang sangat-sangat dangerous. Dan mungkin mereka berfikir bahawa Tuhan kita powerful lah, sebagaimana Dex katakan tadi, dekat land. Dia boleh menyembuhkan orang, dia boleh mengusir roh jahat. Tapi bagaimana pula dengan di tasik ataupun di kawasan berair? Adakah dia juga berkuasa? Ternyata dengan apa yang Yesus lakukan ini, Jesus
is so simple. Dia menegur angin. Ayat digunakan untuk menegur ialah seperti puppy. Macam kamu suruh puppy tu ataupun anjing kan, kamu cakap berhenti dan dia akan berhenti. Duduk, dia akan duduk. So that is how Jesus mengarahkan angin dan ombak, menegur angin dan ombak just like that. Tidak perlu jampi serapah yang panjang-panjang pakai scroll tu. Yesus hanya berkata begitu, dan ini juga menunjukkan the authority of Jesus, that he is fully divine. Dia tertidur untuk menunjukkan kemanusiaannya. Dia menegur angin seperti puppy, menunjukkan the divinity of Jesus. So, sorry, saya tambah lagi. Apabila kita baca dalam Perjanjian Lama, kita berfikir Tuhan itu hanya Tuhan umat Israel. Holy One of Israel. Kita bacakan pasal Yesaya. Ya. Tapi ternyata dia juga boleh menghakimi negara-negara yang lain kerana dia juga the God of all nations. Yes. Okay. Habiskan. Ayat ke-25 dikatakan, Yesus berkata kepada mereka, di manakah kepercayaanmu? Mereka pun menjadi takut dan tercengang sambil berkata sesama sendiri, siapakah dia ini sehingga angin dan ombak pun mengikut perintahnya? Ada dua soalan, satu soalan daripada Yesus, satu lagi soalan daripada para murid Yesus Kristus. Kalau Yesus tanya dengan kamu, di manakah kepercayaanmu? What will your response will be? I think saya akan speechless. Or sebab keadaan yang telah mereka lalui, saya lebih tertarik dengan soalan yang last itulah, soalan daripada murid dia tu. Mungkinkah ini respon kepada di manakah kepercayaanmu? Respon mereka merespon dengan soalan juga. And think this question juga sepatutnya kita tanya lah. When things happen in our life and suddenly benda itu ataupun ianya selesai, ataupun mungkin kamu berada macam tadilah, things yang membuatkan kamu rasa sangat memerlukan Tuhan pada saat itu, and it settled down. So, at the end of it, this question is a very good question lah. Siapakah dia itu? Untuk kita cari, is there anyone else yang mampu melakukan perkara ini seperti Yesus lakukan di dalam ini? Ada tak? Nah, baca balik kepada, ada tak Nabi yang dahulu pernah say to wind, stop, and the wind stop. Only Yesus, dia bukan, kita tahu kemanusiaan Yesus, kita tahu juga divinity dia. Daripada ini kita melihat, he is not a mere human. Yep. Wow. Not just a human yang Yesus sini. Someone that he is also sangat powerful lah. He is more than that. Sebab tu question ni sangat penting kan. Siapakah dia ini? And this question later on spark something di dalam murid dia lah. Things yang happen sini mungkin kemungkinan besar membangkitkan faith yang sangat besar dalam dalam hati murid dia pada saat itu. Wow. I love it. Yes. Di manakah kepercayaanmu? Yesus bertanya. I think kalau kita pergi balik dekat petikan firman ini, mungkin mereka percaya kepada bot yang mereka pakai, ataupun mereka percaya kepada pengalaman mereka, skill yang mereka ada, iman lah mereka ada, tapi iman tu mungkin di tempat lain. Dan apabila ditanyakan kepada kita juga, di manakah kepercayaanmu? Mungkin kita secara tidak langsung ataupun secara tidak langsung kita berkata, daripada kenderaan yang saya pakai lah, daripada status yang saya ada, daripada pangkat yang saya ada, daripada kekayaan yang saya ada, kenapa saya perlukan Tuhan kalau saya ada all these things? So di manakah kepercayaanmu? Dan ini juga sebagaimana apa yang Dex katakan tadi, dan juga petikan yang sebelum ini katakan, yang lain juga mengatakan kepercayaanmu tipis. Bermaksud mereka lah ada percaya pada Yesus tapi sangat-sangat tipis, dan hanya bahagian-bahagian yang bahaya-bahaya saja baru jumpa dengan Tuhan. I think that is the human nature yang kita ada kan. Di manakah kepercayaanmu? Kalau saya mau pindahkan soalan ini juga, bukan saya mau lebih hebat lagi daripada Yesus lah, tapi kalau saya bawa soalan ini untuk ditanyakan juga kepada kita, kepada siapakah kepercayaanmu? I think our answer should be to Jesus lah. Yes. Dan mereka menjadi takut, Dex. Ya. Mula-mula tadi mereka takut kepada angin dan ombak, kan takut mereka mati. Sekarang mereka takut kepada Yesus. That is something yang quite interesting. When is the last time we fear God, fear Jesus? Sebab kita sudah terbiasa dengan Yesus kan, geng-geng dan sebagainya. Oh, Jesus is my best friend. Is that what happened to them? Which is true. Sorry. Adakah itu juga terjadi kepada mereka? Ya itu. So Yesus bersama dengan mereka kan selama ini. Keterbiasaan. Ya. So never let keterbiasaan kita dengan Yesus Kristus. Of course, Jesus is our brothers. Yesus katakan, siapakah ibu dan saudara-saudaraku? Mereka yang percaya kepada Yesus. Kalau kita mengikut perintah Tuhan dan melakukannya, kita ialah saudara-saudara Yesus. So that is, ada rapat lah kan, kira macam ni lah. Tetapi kadang-kadang kita lupa juga bahawa Yesus juga someone who is other from us. He is holy, dia kudus, dan dia besar daripada kita.
Dan itu juga harus menjadikan kita takut. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. And the fear of God is someone yang menjadikan kita lebih dekat lagi kepada Tuhan dengan tanda hormat. Bukan melarikan diri daripada Yesus lah. Tercengang sampai berkata sama sendiri, I think it's a good closing untuk kita punya video juga. Sebab dia tidak memberi kenyataan, dia memberi persoalan. Jadi, siapakah Yesus ini sehingga angin dan ombak pun mengikut perintahnya? As for me and my house, or as for me and my wife, we look at Jesus as our Lord and our Savior. Tapi bagaimana pula dengan kamu? So Dex, any other closing thoughts from you? Banyak kan? Banyak, but I want to conclude apa yang saya lihat di sini adalah Jesus is God of all, not only human, not only living things, but also things yang tidak live, yang tidak bernafas, yang tidak boleh berfikir, could listen to his. So anjing hidup kan, so have ears, kita boleh duduk. But how about rain, angin, storm that doesn't have ears, doesn't have brain pun untuk articulate what we say. This thing, it listen to what Jesus say. Stop. So mengajar saya kembali yang Yesus adalah Tuhan kepada segala sesuatu. Balik lagi kepada Genesis kan. Yep. God creates. We don't want to cakap Yesus yang ada, yang create, but God create. But kembali lagi ke sini, if Yesus tidak ada from the beginning, how could dia ada power untuk stop the things that cannot think? Yeah. Immaterial object macam ini sebenarnya. Wow. For me, just kembali balik pada persoalan yang terakhir itu tadi. Bagi kita pengikut Yesus Kristus, persoalan kita adalah di manakah kita meletakkan kepercayaan kita. We say Jesus of course, tapi to what extent? Sampai berapa kepercayaan kita itu, ataupun hanya sedikit-sedikit saja. Dan bagi kita juga, bagi kita juga, kita harus juga mengingatkan tentang Roh Kudus. We need the Holy Spirit. Sebab seberapa banyak pun experience para murid Yesus bersama dengan Yesus pada ketika ini, mereka telah melihat mujizat yang dilakukan oleh Yesus. Tetap, there are times when they are doubting Jesus. Hanya apabila Roh Kudus datang, mereka akan melihat Yesus dengan sepenuhnya. Dan mereka sanggup mati bagi Yesus Kristus. Iman. Bukan mati bunuh orang, tapi iman untuk kekal bersama dengan Yesus walaupun dalam penghinaan. Roh Kudus sangat-sangat penting. Dan bagi kamu yang mungkin belum lagi menerima Yesus sebagai Tuhan dan juga Juru Selamat, ini discussion perbincangan kami. This is what we get, but we want you yourself untuk experience petikan firman Tuhan ini. Baca Injil Lukas personally, dan akhirnya you need to ask this question, dan kamu kena jawab juga, minta kepada Tuhan untuk give you revelation. Siapakah Yesus ini sehingga angin dan ombak pun mengikut perintahnya? Siapakah Yesus ini sehingga kan orang buta boleh melihat, orang tempang boleh berjalan, orang mati boleh dibangkitkan semula? Who is this Jesus? I hope you say Jesus is Lord. Yesus ialah Tuhan. Sampai jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Shalom.